I dam zel hiam Pasian tanu tapate? Leitung a bei ding hi ta. Hun nununga nungta thu um Pasian tapa tanute tungah lungdam hong ko ing ei. Hih lai mun pan khatvei Pasian thu kitangko thei ding hun hong pia i biak Pasian tungah lungdam ing ei. Nuam mahmah ing ei. Ka kam sungah meima om a, ka pheite ah ka pum tungah liamma om a, i Topa tungah nuam mahmah ing ei. Ka ha na mahmah a, si dektakin ka khua sikin ka ci hong sa a, Topa tungah nuam lua hi ing ei. A hang maw? Tua bek hi lo lai, ka puak khop lungkhamna tunga khitui luang a lungkhamna pua den ka hih manin i Pasian hoih lua ei, lungdam mahmah ing ei. A hang maw? I Pasian kiang pan hi lo hi ei tuate. Dawimangpa kiang pan hi-in, dawimangpa Satan gulpi damlai ahih mana a thuak hi hang ei. Mangmuhna sungah tua mana Topa in hong hehnepna ah na sih dongin ci a, i Topa Jesu in na sih dongin thuak in. Lungdam mahmah ing ei, ken hampha kisa mahmah ing ei. No zong hampha na kisak ding uh deih hi ing ei. Khat veivei i lungkham teh bang dia kei ka hia, midangte la lungkham lo a, i nat teh bang dia kei bek na ka hia, midangte la dam a, a taktaka maw, tuate khempeuh Topa tungah nuam sing i cih ding hi aw. Thessaloni sungah Paul in hong gen maw, tua teng thupatna in ah gen ni in maw. Tuni pen lawp ngiat ing, hampha kisa ngiat ing, gengen nuam ngiat ing. No hih lai nong na ngaihsak uh ciang zong nuam mahmah ing. Bang hang hiam cih leh sawt vei het nawn lo dingin Jesu dawn ta ding i hi aw. Na um a na um kei zong en aw maw, leitung khuahun en ni aw. Lawp mahmah hang ei. I tuni i lesson ding zong a kikumkum sa e, a kigengen sa e, ahi hang maw, limtak ngai lecin maw, i mi tampi takin a gen hang, nang le kei pianthak nading i lungsim hong sukha ding kammal khat kammal nih hi ei. I kikhelna kammal khat kammal nih hi ei. I pianthakna maw kammal khat kammal nih hi ei. Tua manin ken hih lesson-te ka gensa ahi hangin gen kikkik nuam lai hi ing ei. Tua i gen ding pen i gensa hi lo. Quarter thumna a beina hi ei. Lesson 13na hi in, tua tawh kisai a thokik Topa cih thulu kikum ding hi ve. A taktaka zanin zong a group in khah khin e, in Kawlgama ten zong khah e, Mangkam Kawlgam in kikhah e, ahi hang ken gen nuam lai maw, na na ngaihsak o maw. Khat le nih kei lesson ka sim ciang, tun lesson hih pen a bei ding hi ta, Mark thu maw, Mark thu a 13na ei ve. In mai-a ding John nei siset maw. A gen nop uh bang a, hih Mark thu in a gen nop bang hi cih na khui a, tun John in a gen zong bang hong hi ding hi cih na um a. Topa Jesu in Johan sungah maw, note in nuntak tawntungna na ngah nadingun Lai Siangtho na tel et uh hi. Tua Lai Siangthote in zong kei thu gen hi ci hi aw. I Topa Jesu thu mah kikumkum ni maw, a tul thei lo, a bei thei lo. Topa Jesu thu hong itna tel semsem lecin maw, ngaih semsem. Pasian a hoihna tel semsem lecin maw, khum semsem. Vantung mite le mawhna a bawl lo leitung mite in tel khin mahmah uh hi aw. Bang pan, bang hun a tel pan uh hiam cih leh, singlamteh ah Topa Jesu hong sih lawmlawm ciangin vantung mipilte in zong, mawhna bawl lo leitung dangate in zong Pasian a hoihna maw, Jesu hong sih teh tel pan uh hi aw. Nang le kei kisam lai. Nang le kei in tel het lo hi hang aw. Leitung mite in Pasian hoihna le hong itna tel nai het lo hi hang aw. Mawhsak hi hang aw. Um lo hi hang aw. I deihna bang bek a Pasian a sem dinga om kha hi hang aw. Tuni-a i sin ding zong maw, a thokik Topa cih thulu sin ding hi hang. Na na ngai inla maw, ken zong vei mahmah hi ngei, nuamsa mahmah hi ngei, gengen nuam hi ngei. Mi na hopkhiatsak unla, gupna na lunggulh taktak le limtakin na ngai uh maw. Amos a lian 8, a neu 11. Pasian thu lunggulhna kia long tung ding hi aw. Tulaitaka na zakte maw, na zak hi bek dingin sawt nawn het lo ding aw. Huih laka thugen bangtan sawt lai hun nei-in na ki-um a, nak nuam hi ngei. Mualkawi hi nawn lo, Kawlgam hi nawn lo, hih America ah leitung khempeuh ah a uthuai pen gam, second to heaven, hih sang a nopzaw gam ding maw, vantung khat bek om hi aw. Hampha ing maw. Tua huih laka ka gen bang, leitung pumtuama a om khempeuh in za thei, kua bawl a, lamdang maw, hih bang hun hoih sawtpi nei lai na ki-umna. Tua manin hih takah i thugen dingte, kamsangnu gen ahi zongin, Lai Siangtho sungate ahi zongin, hih i lesson a bei nading hi ta maw? Mai-a ciang hi ding hi. Na na ngai o. Tun i lesson ah pai lehang maw? A thokik Topa cih pen tua i lesson ding hi. September kha 28 ni-a i sin ding hi na, a nunung penpen hi. Kam ngah en lehang, a thokik Topa cih tawh ei buai maw? Mi tampi takin a um lo om hi ei. A thawhkik ni-in zong Kaiapha in, dawimangpa in Kaiapha zangin, thokik lo ci vo, ci-in galkap 100-te golhguk pia zen ahi na. Dawimangpa Satan hi aw, na a sa. A sih ding la si kei le ut, a sih photte la tho kei le la si suak le ut, galkap 100 in a cinsak, galkap 100-te a mitmuh uh a, tho in tang thei lo kongkaw uh ahih ciangah, lamdang lua maw? A thokik dawimangpa nasep pen maw? Hih tawh kisai-in a thokik Topa cih tawh hong gen ciang, thokik lo a ci tampi tak om. Hih a thokik Topa le dawimangpa in pawlkhat hong muktusakin a tuk mah hi. Pawlkhat hong thalkaihin a tuk mah hi. Pawlkhat um lua kisa-in a Sunday ni beeksak hi aw. Pawlkhat leuleu thokik lo hi, tarilit hi, ci gawp hi aw. I kam ngah en leng maw, bang kam ngah na in aw. Aw, i PowerPoint in kitelsak kei ina. Hong sim leng, ahi hangin tua pa in vantungmi, han sungah a om vantungmi kampau hi in, lamdangsa kei un, a kikhailum Nazareth khuami Jesu na zong uh hi. Amah thokik zo hi lo maw? Hih lai-ah om nawn lopi, a luang kisialna mun hong pai unla hong en un, cih maw? Mark a lian 16 a neu 6 ah om in. In tua pen vantungmi kampau hi. Tua manin hihte na en leu cin, tu kal sunga i sin ding pen, na en aw maw? Hih pen tu kal sunga i sin ding, i Sabbath nitaka pen hi in maw? Nazareth khuami thokik, Marku 16 a neu 6 te ah, vantungmite in tangko e. Thokik a ci vantungmite e. A nihna a numeite e. Thumna a nungzuite zong a vekpi in. Tua banah ei zong hong sawl. In, Satan in maw thokik lo cisak zen hi ve aw. Kaiaphate, galkapte, mihonpite. In ahi hang a thawhkik lam mittanga mu tampi om, numeite, nungzuite, mihonpi tampi tak om. Ngaihsun o, bang hangin thokik lo cisak ai de? Siksan ding tampi tak om napi in, bang hanga hihte na na sim aw? Tua i sin ding pen hih lai-ah, Sunday ni, Monday ni, Tuesday ni, Wednesday, Thursday, a nuai-ah kigelh suk in, ama, Sunday ni-ah pai ni aw. Jesu thawhkikna. Hih lai-ah, na na en un la. A thulu bel. Hih lai-ah Sunday ni-a pen khang tangthu le phawkdetna ci-in, a taktaka i lesson lai-a, i lesson bua pen thawhkik mana lungdamna, Mangkam in rejoicing in the resurrection, a thawhkik mana lungnopna hi in, na na en un la, kikum ni in. Jesu in a sih khit, ni thum khit ciangin thokik ning ci-in gen a, Lai Siangthote no limtakin nang a na na et, damtakin na na etsak un la. In, hih lai-ah ken i vekpi a i muh theih dingin hong gen ning in. Kamsangno lai-ate hon khat pana a gennate hong sim ning maw? No hihte limtakin na na etsak un. Khatna ah maw, i early writing, laimai 181 khawng, 182 khawng sunga te tawh gen leng ka lungsim sukha mahmah maw. Hih Sunday ni-a lesson in a gen pen no din takin na hi un la, i lesson i gen kim hang i gen dan kibang khol lo. Kei bang ka theih nop diak pen tua a thulu en ziau in tua in bang hong hilh nuam a, Topa in bang hih sungah bang ai-a hong deihsak cih ka zonkhiat hi in, no zong na ngaihsun leu cin. Khatna ah, a sih ding ciang maw, a it deuh numei thum gelh hi ei. Tua teng lakah khatna Magdala khua Mary, tua Simon inn a sathau a nilhpa, a khitui luangluanga a kapa a khe kawlsak nu pen. Tua khitteh Joseph te i nu Mary. Tua khitteh James le John i nu Salome. Tua teng thum pen a sih dong, a sih han, singlamteh tungah a kikhai, a nuntakna a sihkhiat dong limtaka nusia vet lo. Hih teng thum in nusia vet lo. I si in a kivuina nusia lo. A kivuina khitteh ciah uh in, amau paknamtui bawl in, a zingsang Sabbath ni tawlnga uh in, Sunday ni-ah a luang zut dingah a paite uh ei ve. Nusia vet lo. Singlamteh a nusia lo. In na i theih dingah tua numeite in a mu masa penpen Topa Jesu a thawh lam han a tung masa penpen zong Mary Magdalene mah hi zen ei ve. Tua numei thumte lakah zong maw paikhawm uh in, a paikhawm uh cianga tho khin ci a kitheih teh amau a lawmte ciah kik khinteh Mary Magdalene in a han a nusia lo a thu a nget liana Topa Jesu a kilang. Tua mana Mary Magdalene pen Topa Jesu a mu masa penpen mawh nei tawp a mawh nei dawi sagih vei a hawlkhiat ci zen ei ve. Khat vei bek hi lo, sagih vei, dawi sagih a hawlkhiat Mary Magdalene. Na ngaihsun aw. Tua in nang le kei a dingin bang phattuam a, aw Topa, mi gina lo mah hi hang e, Topa ci ding. I puk le zong Topa ci ding. I lungkhamna a om a, i thanenna a om le zong Topa ci kik ding, tho kik ding, tho kik ding. Dawi sagih a hawlkhiatna nu in it pen hi aw. Tua khitteh hih galkapte a hancingsak uh e. A hancinna hong nu i gen ding tam si. A hancinna ah ka gen ngei zel. Galkap 100 in ci ngai ve. Muanhuai mate, a nungzuite na gung am dia. Ngaihsun aw maw. Tua galkap 100 bekin maw a cin? No. Tua khitteh dawi khempeuh in galkapte banah cing lai ci sin nai ve. Tuate dawi teng bek maw? Dawi bek hi loin a tungah vantung mite in cing ci. Ngaihsun aw maw. Topa Jesu bangzah ta a thupi a, mihingte in bangzah a awlmawh lo a, vantung mite in bangzah a awlmawh hiam? Ngaihsun lecin Jesu a thatte in Pasian Tapa ahihna teci pang uh hi aw. Siampite in um lo zawzek uh hi aw. Ngaihsun leng na mahmah maw, lawkite in zong hanhawm mah, thoking mah ci hi aw. Kaiapha Pasian thu um thukham hilh siate in thokik lo hi ci-a dawimangpa in gensak hi aw. Nang koi lamah pang ding? En le hang, a thawhkikna pen vantungmi hong tuaksuk. Ngaihsun aw, nidangin na za ngei hiam? Ken zong tua ka lesson sinna ka theih hi maw. Nambat khatin vantungmi thum pai mawk ahi ve hana na za ngei hiam? Khatna ah vantungmi a pai pen in a han suang li khia ziau in a suang tungah tu a cina. A nihna in a sungah lut in a puankhep a cina. A thumna pen a vanglianpa pen hih i han sungah hong tuah lian ciangin ni sangin tangzaw. Na za ngei maw? Ciamteh ni maw? Na sa lua hi ven. Vantungmi hong tuaksuk pen ni sangin zankim zingsang tung khuavak nai lo hi ven. Tua a tangzaw pen in bang ci? Pasian tapa aw, na pa nong sam ei ci ahi ve. Tho in ci dek lo hi aw. Pasian tapa aw, na pa nong sam hi. Galkapte za in kongkaw sibup a khon bangmah pumzaw a tang thei lo a en uh hi ven. Tua zuau phuah hi ding maw? Lamdang lua maw? Tua pen i theih ding khat, tua khit ciang, sihna in len zo nawn lo in ah, hih lai-ah Jesu tho to in, Jesu hong thawh to ciang ngaihsun lecin a nat dan galkapte in limtaka mu in maw? Jesu a phot cianga, hei, Pasian tapa aw, na pa nong sam hi ci-in hong thawh to ciang tua vantungmite in leilakah bokin bia uh hi aw. Lamdang lua maw? Topa i neih khak, hih bang i neih khak hampha lua hang. Dawimangpa Satan le a vantungmite zunteh ekteh in tai uh a ci ve. Lamdang lua maw? Na za ngei na. A han kimkota um dep teng gabilah vangliatna tawh ni sanga tangzaw hong tuaksuk in han teng khempeuh suna nitang sang tangzaw ci zen hi ve. Dawi khempeuh Satan a khel tai mang uh hi. Satan in maw a gam bei tai cih tel mahmah hi. A gam a cih pen maw, a neipa kiangah kipia kik ei. A neipa kua? Topa Jesu. Dawimangpa pen Adam le Eva a mawhsak teh the prince of the world kici kha hi ve. Tua pen a neipa kiangah kipia kik ta. Tua manin ei a dingin zong lamet om na cina lawphuai. Hihte, vantung i tun ciang i natna i satnate om nawn lo ding ci maw? Lungdam hang mate. Monday ni-ah en sin ni aw. Sunday ni-a tua teng maw? Monday ni-a na na en aw leh. Monday ni-a pen en le hang. A taktak thupiang. Hih tengah a taktak thupiang a cih pen limtakin na en le uh cin, a thulu ah ei i lesson a bel suangtum kilikhia cih hi. Hih tawh kisai na na et kawm un, ken hong gen leng, Jesu a thawhna taktak tecite hi ei. In Jesu a tho lo a ci mi bel ei Zomi lakah om nawn lo kha thei, Topa thupha. Ahi hang namdangte lakah om in. Ahi hang hihte i upsa hi na cih dek suai hang, a khat lamah tuk tampi tak i u i naute a thawhkik ni, a Sunday ni paksak zaw in a Jesu a mangngilh hong maituksak tam mahmah hi hang ei. Tua manin hih takah en le hang, Topa Jesu a thawh lian pen pawl uh bangin teci pang ngiatngiat e. Zanin zong gen khin ing inah, Korintu masa lian 15 a neu 1 pan 8 ah kitel mahmah e. Paul uh in a genna ah, Paul uh i cih pen piangthak pen Paul uh hi in, pawl dangte khempeuh, Sunday tangteng khempeuh in zong piangthak Paul uh, Paul uh lai-ah na hanga a kitelkhial tampi tak om in, Paul uh in a genna ah Jesu tho tham ei, a thawh pen maw khatna Kepha in mu ei. Korintu 15 neu 1 pan en lecin maw hong lot gen ning aw. 12 ten zong kilang ei, 12te kiangah, Kepha kiangah kilang masa, tuate 12te kiangah, tuate mihing 500 om zihziah lakah zong kilang ei. Tua ciang James kiangah zong kilang ei. 12te a cian lai teng mi khempeuh a kimin zong kilang ei. A nunung penpen in kei kiangah kilang ei ci zen ahi ve. Jesu thawhna pen maw, ngaihsun aw, tuni a i sinna Monday a gen nop pen, vantungmi in teci pang, nungzuite mi tampi takte in zong teci pang, siampi liante in a thei lo hi peuhmah lo, ahi hanga a thei lo kinei uh, a thei lo ci dinga dawimangpa in zawh khem in galkapte hia a lim a nihna ah Kaiapha te in galkapte golhguk a piakna maw, in Stephen in zong a sih dong mah Jesu tho vele, vantungah om vele ci ahi ve. Hia a limte a khawkte na en leu cin maw, Paul uh in zong mulian, a mittanga mulian ahi ve. Tua mana hih takah nungzuite in zong gu zo ding maw, amau lau a tai in koici gu ngam ding, bang dia nungzuite in gu cihsak ai tam Kaiapha in. Galkap zate in zong gen in khua sungah lut in tampi tak gen khin in Kaiapha kiangah tun cianga, a ci bek uh hi in, en aw. Khatna tua teng na et khit ciangin, hiah en kikum ni, hong dong ning aw. A taktaka nang koi lamah kihel ding? Jesu leitungah maw, leitungte i updanah um zaw na hia, ahih kei leh vantung mite, vantunga omte updana um ngam zaw na hia? Khatna, leitung mite in nial zen hi ve aw. A hang vantung mite in sang uh hi. In leitung mite in maw, Kaiapha hi lo, Pilat mai-ah din laitak khawng in, na Judah kumpipa hia? No, no, ko Kaisar kumpipa sim lo, kumpi dang ka nei kei uh hi, deih lo uh, nial uh, kumpi hi kei ci uh. Ahi hang maw, vantung mite in maw, a kumpi uh hi aw, kumpipa hi ci hi aw, a piangsakpa hi ci hi aw, vannuai khua vannuai a uk hi ci uh ahi ve. Leitung mite in linglukhu khusak uh in, pumpeng ciang khut pia uh in, vantungah maw, minthanna lukhu, kumpi lukhu, vangliatna kumpi lukhu, pahtawina kumpi lukhu khusak uh hi aw. Ngaihsun leng, mihingte in ling lukhu khusak laitaka vantung mite khempeuh in kham lukhu khusak uh. Mihingte in a zahko laitaka maw, vantung mite in pahtawi uh hi aw, tawisang uh hi aw. Mihingte in cilphih, leitung in cilphih hi aw. A pangbeng in a mai tun in, a mai-ah kun in bia, a zahkona a bia hi aw. Ahi hang vantung mite in maw, bia, a mai-ah bok in bia hi aw. Han sungah nangawn a tho dinga a phong vantung mite thum i theih lian. Tuate nangawn hong thawh ciang a mai-ah bok in bia hi aw. Nang e, koi lam utna, koi lam teel nuamna, ngaihsun lecin i deih teel zawk i teel ding hi mai ei. In, Tuesday ni-ah na en o leh maw, Tuesday ni-a pen i PowerPoint hong kim tel kei in hong gen ning in maw. In, ei numeite thuthak a puakte ci-in, ei Tuesday ni-a thulu ah hanah numeite hawhna, numeite a hana a hawhna a gen hi in maw. In no tua na na et kawmun ken hong gen ning ei. The Desire of Ages sungte a, a gennate ah hong gen leng, laimai 788te ah, numeite in a sih dong mu. Nungzuite Johan sim loin a vekpi-a taisan mang uh. In numeite in a sih dong singlamteh ah mu uh hi. A thokik ciang zong a mu masa pente uh hi. In ahi hang numeite hi taleh, nungzuite Johan-te hi taleh, a sih in ah a thokik dingin um lo uh ahi ve. In tua mana nitum ma-a si ahih cianga, amau inn a ciah uh. Sunday ni ngaklah mahmah uh in a bawlsa paknamtui tawh Sunday ni zingsanga pai sawm. Han ah om nawn lo. Numeite pen amah Topa a sih dong zui, a phual dong zui, a thawhkikte zong Mary Magdalene bang a mu masa penpen hi ci ahi ve. Hiah dotna khat hong dong sin ning. Topa Jesu in ah, leitungah a hin lai-ah, bang hanga mi pawlkhat a damsak teh, gen kei uh, gen kei uh, ci zel a hiam maw? Marka lian 1 a neu 14 ah miphakpa damsakna kuama kiangah gen kei uh ci-in. Marka lian 5 a neu 43 ah Jairus tanu a damsak teh kuama kiangah gen kei uh ci-in. Marka a lian 7 a neu 36 ah bilngong le pau thei lo pa kiangah zong kuama kiangah gen kei uh ci-in. Tua khit teh, mel kilamdanna ah zong maw, in Marka lian 9 khawng, a lian 8 a neu 30te ah Peter, James, John te kiangah mel kilamdanna zong kuama kiangah gen kei uh ci Bang hang hi na ci a, bang hanga gen ken, gen ken ci hi na ci a, nidangin na tel ngei na. Hong gen ning aw. Bang hanga gen ken ci hiam cih leh, Dansila a lian 9 a neu 24 pan 27 ah nipikal 70 om ahi ve. Tua nipikal 70 pen Judah mite ading bek a kigen ahi ve. Tua ciangah Judah mite ading hi in nipikal 70 pen AD 34 kuma a bei pan hi in ah, Topa Jesu AD 27 ah hong kituiphum in a sih pen AD 31. Ahih ciangah Judah mite ading bei nai lo. Tua ahih takteh namdangte in damna a ngah hang tua a le ama nasepna pen a tangtun dong, a tangtun lo a bawlsiatna thuak a thei. Tua mana hihte gen ken ci. A langlam panin ah gen ken hong kicite i gen tha nuam zaw na cina. Pai ken a cihna pen kipai nuam zaw na cina. Gen ken a ciang a gen loin a om uh hi a. Ma, hih lai-ah tua teng i tel thei ding. A dai paisuak zo het lo amau zong, da gen lo om het lo. In nungzuite in i genkhiat ding deih hi ei. Tua manin maw nang le kei in zong Topa kiangah i genkhiat ding hong deih mahmah. A thu in bel nungzuite in zong a thawh kik ding um kei e, numeite in zong um kei e, a taktaka Topa Jesu a thawh lian pen a han sung a lut masa pen Peter ahi ve. A hang a tai uh teh a tung masa pen Mary Magdalene in a gen teh Peter le John kitaiteh in John khangno zaw ahih cianga a han tung a hang a sung lut lo. Peter a nu a tun teh a sung lut pah a nih uh a lut khawm in a puante uh kikhep sitset tua pen. Tua banga mu napi in amau um tuan lo. Thokik dinga lamen tuan lo hi zen uh ahi ve. In a PowerPoint lamah pai leuleu nang maw. Wednesday nia pen. En, a masa, na en un la maw. In, a masa teci, ci-in Wednesday nia pen Topa Jesu kua teng kianga kilang cih thu hi ei. Kua teng kianga kilang, Mary le a dang numeite kiangah kilang. A kilang masa penpen Mary Magdalene kiangah Jesu kilang masa penpen. A nungzuite sang zong numeite a hangsan zo uh na cina. Johan a lian 20 a neu 11 pan 18 a gen in ah, Topa Jesu hong paisuk ciang han khempeuh tangin tua lai-ah vantung mite hong pai in ah, vantung mite in hong pai unla hong en un. A han kuangte. Hiah i PowerPoint pen limtakin kimu lo ahih ciang, hiah na na et kawm un, ken a thu in hong gen ning ei. Amau um het lo a hiang, a um mite i updan pen khauh semsem, a lungkiate lah lungkia semsem, a umten lah um semsem. Hih lai-ah nungzuite i a Lai Siangtho mun tawh a PowerPoint ah gelh siset napi in, hong dawk lo kha maw ka hih teh, nupite Jerusalem ah hong ciah kik uh. Mary pulakna hangin Peter le John zong hanah va tai uh, vilsa uh. Jesu Mary Magdalene tungah kilang, Jesu nupi dangte tungah kilang, Jesu nungzuite tungah kilang. Ahi hanga Mate 28 ah Kaiapha in galkapte pen a tho kei, a nungzuite guk hi cisak dinga golhguk piasak, golhguk pia zen. Jesu Peter tungah kilang, Jesu Emmaus lama khualzin nihte tungah kilang. Emmaus a om nungzuite in inntung dei-ah kahto in tua lai-ah kilang. Tua a inntung dei-ah Jesu kilang lai zen hi. Tua manin Topa in maw, hih tuni-a hong gen khempeuh Jesu thokik taktak hi ci-a, a teci pang dingin a gen kawikawi dinga hong deih hi ei. Gen kawikawi ding hi ei. I maw, tun zong hong gen ning. Na theihte gen o ma. Na theih pen na kim na pam ah gen o. Tua pen leiba hi hang ei. Nungzuite in zong tua pen Thursday ni ahi na. Tua pen Thursday ni hi in, tua i gen ding leiba ahi ve. In, hiah Thursday ni na en le uh cin, leitung khempeuh ah genkhia ding hong ci ahi ve. Nang le kei in i genkhiat ding deih hi ei. Hih na en unla, leitung khempeuh ah genkhia un. A Lai Siangtho mun khawng zong, no na dah en mai unla. Jesu in a nungzuite tungah leitung men khempeuh ah genkhia dingin sawl hi. Marka lian 16 zong hi in, Mate 28 ah zong, note va kawikawi unla, mi khempeuh nungzuite na sawlsak un ci thu maw. Hiah na na sim unla maw. Ken hong gen ning aw. I theih bangbang i gen ding Topan hong sawl hi ei. Tu laitaka ka thugen a zate maw, hong na ngaihsak teng lungdam mahmah. I maw, hong gen leng, nang na theih zah a thei lo tam mahmah ei. Na zak teng a za lo, na kim na pam ah tam lua ei. Tuate ve na gen ding. Na gen ding, i genkhiat ding Pasian in hong sawl hi ei. I leiba hi ei. Tua mana biakbuk sungah zong khuaimei a cih pen note in leitung khuavak na hi uh hi. Mualdawna om khua kiliah zo lo hi a cih pen. In singlamteh ah a sihna a muh uh hang a um lo tampi om mawk in, tua a um lote khempeuh Topa Jesu in a hilh tel dinga a taktaka a piang thu tawh hong gen hi. Topa Jesu van a kah ma-a a vaikhak i nupite, papite, i nu i pate, a sih hun ding uh cianga a vakam vaikhak a kici. Jacob in zong a tate a kam vaikhak. Tuate dana Topa Jesu vantung a kah ding cianga a kam vaikhak maw? Khatna, leitungah maw note ka teci hi uh ci ei. Tua manin minam khempeuh kiangah gen unla, a um khempeuh maw khat in kipawl un ci, church, one church in na upna uh kibang khempeuh, thu um khempeuh kipawl khawm un. Nasep theih tawp un sem un ci ahi ve. Tua ciang a kamsangnu lai-a This Day with God a cihna laimai 92na en ni aw. Tua takah a genna ah i omna khempeuh ah nitang bang kim un. Na gamtat khuahekte uh, na kampaute uh, i maw Kha Siangtho ngen ni. Vantung lungsim i neih nading, Jesu lungsim i neih nadingin. Bang hang hiam cihleh i superstitious ci-in thu um lo dawimangpa i ngaihsutna hi-in i pu i pate upna ci ding a, superstitious cih pen maw, tua pen Pasian deih hi het lo. In tua mana tuate khempeuh khuamial gam satkham dinga Topa in hong na deih hi. In Early Writings laimai 111 a a genna ah Jesu nuntakna hong pia Jesu hi. Ei i mawk om ding hi lo. Amah phat ding, amah pahtawi ding, ama tungah lungdam ko ding, ama hong itnate genkhia ding, na theih thute genkhia in aw. Tua pen i theih ding thupi mahmah maw? Tua manin hih PowerPoint na en kik leu cin, Jesu i maw, lano tungtuanga khatvei Jerusalem lut hi ven maw? Tua a lut lai-a a awngte e, tuate bangmah in awng un, lungdam un. Hih lai-ah a gen khat pen nungzui, Topa Jesu ka, Pilat mangpa mai-ah a din laitak a mipite in that in, that in ci-in awng uh hi. Ahi hang maw, Mangmuhna lian 6 sunga gimna nam sagihte hong kiat ciang, mualte suangte aw hong cim in, hia tokhom tunga tupa maitang pan hong liah in, a meh a hehna ni hong tung zo hi, kua in thuak zo ding ahi hiam a cihna aw pen, singlamteh ah khai o, singlamteh ah that o a cih sangin ngaih zaw ding hi ci zen ahi ve. In Topa Jesu lano tungtuanga Jerusalem hong lut lai-in mipite aw, thukham hilh siate le biakna makaite in zadah. Tua laitakin mipite awng lo uh hileh, thu um lo Roma mite in awng zaw ding hi. Bang dia awng lo, bang dia phat lo, bang dia gen lo hong ci ding hi. Tun zong nang na gen kei leh maw, thuman a thei lote in bang dia nang theihna pia gen lo hong ci ding hi. Tua manin maw, en lecin, hong tung thak ding lei thak, van le lei thak ut lo maw? I ot ding hoih maw? I gen ding hoih. In lunghimawh kei un. Marku a lian 16 a neu 18 ah lunghimawh het kei un maw? Leitung ah note kong sawl ding a, gul gu neite in hong khoih hangin bangmah ci lo ding a, gu na dawn hangin si lo ding a, na lamdang bawlin cina na damsak ding uh hi ci ahi. Tu laitak lian dinmun ah na lamdang bawl a cina damsak hong a kul lo hang, mailam ah na ciamteh aw. Bawlsiatna hong tun ni ciang, Sunday bek tang ding hong kicih ni ciang, Sunday tan nop loh na man bek a thumang lo ci-a dan hong kipiak ni ciang, nang na din ngam leh mi hampha, ei i din ngam leh mi hampha, i din ngam loh hang maw, midang hong ding dingin tuate Kha Siangtho in kibuak dingin na lamdang bawlin dawi hawlkhia in Pasian thuman hong tangko ding uh hi ei. Lungdam mahmah hang ei guai. Topa'n thupha hong pia henla na hawmkhiatsak un. Gengen nuam ing, a hun zong tomsa ing, ahi zongin no na ngaihsak unla, hawmkhiat ding, no na hawmkhiatsak unla, a za a ngai khempeuh maw, Topa'n